bakuzi ba Mayaga TV nonyegane kubaramusaba bugira kandi nkuko nabibabwiye no musi twazindukiye kuri Stade Noir. Stade Noir ariyo festival kwiraba ni festival culturel panafricain. Ubu rero ndi kumwe n'umutama yubashe agomba tubwire ivyerekeye intore. Abenshi tukama tubona inuzenya inambo y'intore ama nitumenye ivyarivyo. Mutama rero agomba duwe umuco kuri ivyo kuko murabona yuko Karasinda abikuriyemo arabisaziyemo. Mutama ndakuramukije. Amahoro y'Imana. Mumeze neza? Meze neza. Amazina yawe ukuri mutani gute? Jewe nitwa Pascal Ndayisenga, abandi umushinguzi w'ikigo ndangakaranga Burundi Igitega. Bakozi ba Mayaga TV Mufise yuko tuko turavugana n'umuntu hambaye cyane. Ndiko vugana n'umuntu hambaye ndazi neza nibiza korwa. Mutama nsanze uri kuradandaza ibintu vy'akaranga ariko na cyane cyane bishimikiye ku nambo y'intore. Urakoze cyane. Sinaje kudandaza, naje kwerekana intambo y'intore icarico kugira ngo ababibona canke ababirabira kumbonesha kure batahure icarico intore iyo babonye ariko baratamba ntibabibone nk'igikino nk'intambo y'ikirundi byo twokwita mu kinyamazuru folklore. Mamenye insiguro intimatima y'intore icarico. Tukiri ngaho nyene muta intimatima y'intore ni ya intore zari ingabo z'igihugu. Zari ingabo z'igihugu cyane cyane murazi ingabo z'igihugu zamenyekanye cyane kuri ntare rugamba yagura iki gihugu. Iki gihugu mubona imbibe gifise no munsi ariko catakaje ibiringo bibiri vyose. Caratakaje igice kinini cyane kiri hakurya muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo, le Sud Kivu. Ariho havukiye umugwanyi rurangira ngo yafashije abadagi kugwanya umwezi gisabo wo twita Kirima. Benshi bazi ko izina rya Kirima ariko izina ryiyo yitwa Kirima Myampi. Turatakaza kandi ikindi gice cy'igihugu ntare rugamba yari yadusigiye mu buraruko aho twita ibugufi. Tuhatakaza ahambere twahatagaje mu gihe abanyaburaya bariko baragabura Afrika mu mwaka w'1884. Aha kabiri igice ca bugufi cyo mu burengero mu buraruko bw'igihugu twagitakaje mu mwaka w'1956. Ego hanyuma rero intore izo ngabo z'igihugu dushaka kuvuga ko ari ingabo z'igihugu kandi izo ngabo z'igihugu zazikwiye hose. Buri mutware cyane cyane abo twita le place dosa buri muganwa wese yabafise ingabo. No kuvuga ico twita regiment uno munsi no kuvuga batayo abafise batayo yiwe. Hanyuma hageze kugwanira igihugu bakabahamagara bose suro commandement ko bahamagawe batumwe ko na Kizigenda mu ntwaza ngabo ariyo yari umwami bagaca bakorana rero aho urugamba ruteye. Murakoze. Ni kuvuga ko mu ncamake intore barabanuzenye zari ingabo z'igihugu. Murumva neza yuko nituguma twishinga ama WhatsApp n'ibindi murumva yuko hari vyinshi abatama nk'aba bazi bagiye barabidusigura ugasanga duteye imbere cyane mu kumenya ivy'akahise kacu k'igihugu. Kuko nka jewe ku bwanje nivugiye intore nambona nyene mu ishengero nyene mu misi ya gatatu nyene habaye umunsi mukuru kwishengero nkabona nyene barako barazitamba. Ariko no munsi ndamenye vyinshi ingene intore kungene vyagiye birakurikirana kugira ngo zishobore kubaho kugira no munsi. Mutama ndabona n'ibikoresho nyene vyo gutamba intore. Ariko nagomba kumenya nk'uwo bikenera yo bironka gute vyo mushikira gute? Murakoze cyane. Imbere yuko mvuga ivyo nagomba mfatira kuri akajambo ubuze ko hoje mu misa ya gatatu ukabona intore zitamba. Navuze ko intore zari ingabo z'igihugu. Zari ingabo z'igihugu kuri ntare rugamba niho zamenyekanye cyane kuko zakoze ibikomeye zikagura igihugu kumbibe zibona n'ivyo twatakaje. Ico gihe rero bazita amasuka.
kuri ntare rugamba kuri mwezi gisabo aje acarazihindura amazina azita abadasigana ushobora kubita abadasigana canke abadasigana no kuvuga abantu badasigana badatana ko ikivi canke badasigana ku kintu kanaka niyo nsiguro rero mu misi ya gatatu hariyo vyinshi abakoroni bamaze gushika n'abihebeye Imana b'abanyaburaya babuze atabo barundi batambira umwami kuko batamba kuko ndakivuga mu kinyamazuru chaque fait de combat au Burundi était couronné par une danse guerrière. Donc la danse d'intore est une parade militaire. No kuvuga ko intambo y'intore baraheze kwiyereka no kuvuga iki manifester s'exhiber mu kinyamazuru baraheze bakiyereka ko batabarutse impundu amarembe maze ivyo bamye bagwanisha ku rugamba bakabishira ku ruhande bakambara ibindi bisharizo bibisubirira nkajya ku mutwe urahabona umugara uriya mugara usubirira vya vyatsi bambara bariko barinyegeza umwansi hanyuma manuse gatoya munsi ucubona igihete gisubirira agaheko bita ihumvyo ako gaheko karabakingira amacumu n'imyampi y'umwasi umanutse gato urabona yambaye igitako munsi y'ukwaha ngaha munsi y'ukwaha no kuvuga hagiye hatwara akabugita bita indiga niko rero bahije kubagaburira inyama babafungurira baca bikora ko mu gukabisha izo nyama munsi urahabona aha twambarira isaha ikindi gitako iya gitako gisubirira igitembe mu gifaransa bacita bracelet d'arche nico yarasirako aregererako umwami kugira ngo uruvuto rw'umuheto rugarutse ntirumukomeretse ubona ko rwari rukoze mu mutsi ukuguru kw'imfizi tando de vache hanyuma tuje tubandanya yambaye munsi urusato rw'ingwe no kuvuga ikimenyetso c'ubutwari n'ubugabo kurinda umwansi kujya kw'ingwe umuntu avuga ati ndingwe igigwayo kuko arakubwira ivy'ingwe igirira ibonye maso hanyuma ukabandanya aho rero nasimvye ibitako bibiri binyuranye yaba yambaye ngaha mu gikiriza bica bisubirira umutana wuzuye imyampi yagenda atwaye ku rugamba bigasubirira ya nkota yagenda yambariye ko ngaha aha mwifyinga tumanuse gatoya turabona amayugi iyo mubonye amayugi mw'isengero mugira ngo nibisharizo byo kugira ngo bivuge cyane oya namba ajya amayugi no kuvuga nayo gukanga umwasi uko mu kugwana bagenda bavuza urwamo rwinshi bongera bavuza amayugi bavuza amayugi cyane kuko igihe ca mwezi gisabo uburundi bwari bufise abantu batarenga ntibarenguke umuriyoni niko Jean Pierre Chrétien bafatanye n'umutama mworoha Emile professeur batubwiye bagereranya ko habari miliyoni w'abantu muri miliyoni w'abantu rero abaje ku rugamba bari bake kuko aho harimo abatama abagore n'abana abo ntibaja ku rugamba nico gituma rero babambika amayugi mu kugenda rero bakagera bagira ngo kugira ngo bakanga umwasi rero mu maboko rero naho mu kuboko kw'iburyo afise icumu rirya cumu rero niryo ryaja ku rugamba ryitwa icumu ngomba darisigure iri cumu ubona ryitwa icumu iyo rigiye ku rugamba rikitwa icumu iyo rigiye guhiga nayo ubundi iyo ritagiye guhiga ubona ko abagabo bose bagendana amacumu imisore nk'ubu nkawe nabo kubonanye ubwanwa waba ufise itegeko ryo kugendana icumu kuko wateza gukunda no kugwanira igihugu hateye bavuze inzamba yo kuja kugwanira igihugu wewe ufise ubwanwa ufise icumu uteza kuja ku rugamba rero iyo gitwaje utari ku rugamba cyangwa guhiga ryitwa igaba
ryitwa igaba. Hanyuma rero yagiye akaba afisemwo n'inkinzo. Inkinzo murayibona, inkinzo niyo kwikingira amacumu n'imyampi y'umwansi gutya. Imyampi nababwiye niyi. Uyu ni umwampi w'ingobe. Yego. Hanyuma rero mu kuboko k'ububamfu afise aka kantu tukita umuheto. N'abiyeretse bakita umuheto. Urabona ko baba bafoye bameze gutya. Reka wese n'abiyeretse n'abagwanyi bakita umuheto. Aka gasubira rero wa muheto wo ku rugamba. Kitwa umuheto, kagumye kitwa umuheto. Mugabo ku rugamba ni wa muheto barasisha umwasi. Rero kwa patiri umugarana n'ababwiye n'uyu wa mugara usubirira vya vyatsi byo kwinyegeza umwasi. Hanyuma kwa patiri rero uti uhora ubibona batamba nta kindi bishaka kuvuga. No kuvuga abakoroni bakiza bagasanga abarundi baratambira umwami, baratambira abaganwa, bagize bati abarundi tuzobibakuramo gute? Nico gituma basanze basenga Imana, bakayita Imana n'umuhereza nkuka wayo kiranga. Nabo rero baca baraza barahindura. Bijya twovyita mu kinyamazuru infiltration, c'est-à-dire no kuvuga babarira, no kuvuga ngo bashitse iryo jambo ry'Imana mu mitima y'abarundi, bave muri bimwe bitamwa ngo nintuzengo no gusenga ibigwamana, basenge ico bo baje bita Mungu. Ko bagize bati nitwayita Imana bahava bayitiranya na ya Mana yiwabo basenga, bayita Mungu. Ni Giswahili. Iryo jambo rizosubira kugaruka imvukira z'abasaserdoti bacu bamaze kuboneka. Abarundi b'Abanyarwanda, abasaserdoti b'Abanyarwanda n'abarundi baja hamwe ati turakwiye kugarukana ijambo ryacu Imana. Yagarutse kuririmbwa no gushemezwa mu masengero mu mwaka w'1969. Rero bijya n'ivyo bita infiltration. Muzohasanga n'ingoma ntazanye ngaha, ingoma ifise hanini ya hejuru n'ahandi munsi gutya. Izo ngoma muzozisanga mu baporoti no mu bakatolika. Kwari kugira ngo barandure mu ntimatima y'abarundi n'abanyarwanda, y'abarundi cyane ko mu banyarwanda ntayiriyo. Niyo ngoma bita rukinzo, yavugirizwa umwami aryama, nako umwami ntaryama aribaka, ikamuvugirizwa umwami avyuka, nako umwami ntavyuka aribambura. Igaheza rero ikamuvugirizwa kandi agiye ahantu ikaja imbere yiwe ikavuga. Yariro ngoma rukinzo rero mfise ngaha kuko sinaye gushobora ariko ndabona ikigereranyo hari imbere abayifise, ndashobora kubibereka he n'abaganda barayironde barayifise ngiriya niyo batwiganye ko. Rero iyo ngoma kwara kugira ngo bakure mu ntimatima y'abarundi ico kintu, bumve ko hariho Imana isumba vyose, bahebe gukunda no kuyoboka umwami. Murakoze. Urakoze cyane Mutama, twamenye byinshi kandi n'abakunzi ba Mayagwa TV baraza kubona neza yuko hariho byinshi twigira umenye ngo turazi kandi tutazi. Mutama, iyi ni urubuga rukorera kunuze ku rubuga nkoranyambaga, niko bivuga, yitwa Mayagwa TV. Ni mu ntumbero yo kugarukana akanovera k'ikirundi, kuko turiko turaraba muri iyi minsi tubona umengo ibintu vyose vyaramaze kuba ibivuye mu mahanga. Twere twaje nkama Mayagwa TV tuvuga duti reka zizana ikiganiro kiza kiravuga ku bintu vy'akaranga ku Burundi, kahise cy'u Burundi. Ndagushimiye cyane Mutama. Murakoze. Ariko nagomba ngene mvuze ko bari wambajije uti mbega twobisanga he? Aho mu bisanga haroroshe kubera ukuntu nyine mu masengero bavyijukiye. Aho uje ku masengero hariho hose ivyo bintu, gusa ntibazi insiguro yavyo. Uciye no ku kigo c'akaranga ku Burundi turashobora kugenekereza, ushobora gusanga ibikoresho bene ivyo. Murakoze, Imana ibahezagire cyane. Mutama, akajambo kamwe kuri Mayagwa TV. Kajaye ni biki?
nko gutumira abantu bahurumbire urubuga rwacu canke bumve yuko ivy'iwacu ari ivy'iwacu bidakwiye ko tuguma tuja mu mahanga turonderera ibidakenewe mu bisanzwe. Urakoze cyane. Akajambo nohereza ko nuko tumenya iyo twavuye, tumenya aho twaciye, aho tugeze, mbega tugana hehe. Nitwa dufise igisoda ciyubatse birafise iyo biva. Nitwa dufise hakiriho abarundi bagikunda kandi bagikundisha igihugu cabo, birafise iyo biva. Turafise aho tuvyonka, tine kuri abo bakurambere nyene nta mafaranga bakorera, ryari iteka kugwanira no gukunda igihugu cabo. Hanyuma namwe ico nobwira abatwumviriza n'abaturorera nuko bohurumbira cane iki inyamakuru canyu, kuko nsanze ari gikwiye gukundwa no kumvirizwa, kuko mwagarutse ku mico n'akaranga ku Burundi. Hanyuma rero nkosore gatoya ngo duhurumbira ivy'amahanga, ariko navyo harakwiye ko ababijejwe badufasha bakaraba mu mico imwe y'abarundi, no kuvuga kuri Universite y'u Burundi, bakaraba abigisha ma école secondaire, bakaraba mu buzi butandukanye, ico twokwita mu kinyamazuru cible. Hanyuma bakagira état généraux de la culture. Hanyuma muri état généraux bokuraba iki, boraba uko bigishije gukunda no gukundisha igihugu, bakaraba uko twokundisha imico n'akaranga vy'iwacu tudasize inyuma n'ivyo tugezemo. Bakagerageza rero muri état généraux bakabinywanisha n'amajambere, kuko mu majambere hariyo vyiza, hariyo nk'ibi nyamakuru bikorera ku mbuga nkoranyambaga, hariho amaradiyo, ambonesha kure, hariho aya amatelefone arimwo vyinshi. Ivyo vyose si ibintu vyo gushira ku ruhande n'amajambere. Uburundi si gati kawe waga, ni igihugu mu bindi bihugu vy'isi. Duteza kujana n'abandi tukamenya aho bageze, mugabo kurya abashinwa babigira bajana n'amajambere mugabo ntibateye akaranga kabo, kurya abahindi bajana n'amajambere ntibata akaranga kabo. Natwe harakwiye rero état généraux de la culture. Ego murakoze. Ego murakoze cyane Mutama, ndagushimiye cyane. Ndamenyesha yuko yari Amayaga TV ni muri hano mbero nyene kugarukana akanovera nyene